Kei Ōtautahi te kapa o Te Karere e aruaru ana i ngā mahi o te wā. Hei ākōkō ake nei tātou kōrero atu ai ki a Irena Smith, he pūrongo tāna e pā ana ki te āwhina a tētahi marae i te iwi kāinga. Engari tuatahi kia mokowhiti atu tātou ki te pokapū o te whaitua nui o Ōtautahi, otirā ki a Roihana Nuri Me ngā whakamārama o te wā. Roihana. Kei waho ahau i te whare matua mō ngā mahi whakaora tāngata, ko ia pea te pūtahitanga mai mō ngā mahi katoa ki konei i te puku o te tāone o Ōtautahi. Nā, kei tua atu rā ko te whare o Forsyth Barr, i mua atu i te rū, 17 ōna papa, nō muri mai i te rū, kei raro e pūtu ana. I reira tētehi Māori kua rima tau e te roa e mahi ana, ko ia tētehi o te hunga waimarie i puta ora i tēnei rū nui, i tēnei aitua nui. E rima hāora a Īhaka Rongonui o Ngāti Tūwharetoa e mau ana ki te papa 10 o tēnei whare teitei i te puku o te tāone. At any stage did it cross your mind that you might die? Yeah, yeah, probably quite close to the end of it before it started easing off. Um, felt like the I was actually sitting underneath my desk, but there's only about that much room to move, but I was actually bouncing around like a pinball, really. And um, kind of thought about it felt like the, the building was starting to lean. So because of that, it was a bit, it was a bit freaky. 17 papa te teitei o te whare o Forsyth Barr, he whakaruruhau mō ngā umanga maha i te wā o te rū nui, i roto a Ihaka i tana tari. Yeah, one of the boys, the first boys that went out, uh, opened the door and yeah, pretty much realised that our stair shaft had just collapsed completely from top to bottom. Um, then it's where most of the dust was coming from and you know, all our uh, utilities, all the water and electricity and everything was going off inside that shaft and it was just a drop, you know, 10 foot drop down, a 10 story drop down to the, down to the bottom. E rima hāora te tatari nui, kātahi ka tae mai te āwhina. First crane that got there we realised that it wasn't actually tall enough to go over the ninth, ninth level. So we made the decision that we'd get everyone down onto that ninth floor. Um, so one of the guys um, and myself grabbed um, uh, the hose from the side, wound it out, put it over the edge and just made it easier for everyone to get down. And then the guys on the ninth, ninth floor stood their barbecue table up and uh, you just started handing um, all, the, all the girls down first. And then, um, yeah, we just got, once we got everyone down there, then we had everyone from ninth and 10th on the same floor and then enough room for the, for, um, for the cage that they were using to put on the um, crane to, to actually land on there. Nā Īhaka ēnei whakaahua i tango, i a ia e puta ana i tōna wāhi mahi mā runga i te mihini hiki tāngata. I runga i te mataku me te hōhā, kua rere atu te whānau rongonui i Ōtautahi i te ata nei, kei runga rātou i te huarahi, kei te hoki rātou ki te kāinga ki Te Papaioea, kāre tonu rātou i te tino mōhio mēnā ka hoki mai, kei te haere atu rātou ki tō rātou tūrangawaewae, kia tau ai te āwangawanga, kia tau hoki ai, kia hiki hoki ai i tō rātou wairua. Roihana, he ai ki ngā kōrero kua ūhia e ngā pirihimana ētahi tikanga hou ki runga i a koutou i te hunga pāpāho, he aha ai? Kei te tika tāhau, he, he uaua te tae mai ki konei, nā, i, i āhua hāwhe hāora te roa kia uru mai ki tēnei pito o Ōtautahi, ā, ko te kī mai a te pirihimana ki ahau, kotahi atu ahau ki konei, e whā ngā aukatinga pirihimana kia tae mai au ki konei, mēnā ka kotiti ahau, nā, ko, kāre au i te kōtītī, nā reira, i waimarie ahau, kāre rātou i whiu ahau ki roto i te whare herehere, nā reira, koinā te whakatūpato a te tari pirihimana, kia kaua e kōtītī, kāre e taea hoki te uru mai ki roto i te puku o te tāone nei. E hoa, tangohia tō pōtae kaikawe kōrero mō te wā potopoto noa iho nei. Ki a koe ake, ki a Roihana Nuri, te tangata i noho ki Ōtautahi mō te ono tau, pēhea ō ake whakaaro i tō taenga atu ki kona? E ohorere katoa ana ahau i te mea kāore tēnei wāhi i a Ōtautahi e mōhiotia ana ahau. Kua hora katoa te tini o ngā kāinga, kei raro katoa ngā whare teitei, he paruparu kei ngā tiriti. Nā reira, he uaua te whakaahua ā-kupu nei i te nui o te parekura e takoto mai ana i tēnei takiwā. Nā reira, koirā tāku e mea nei, kāore tēnei i a Ōtautahi e mōhio nei ahau. Tēnā rawa atu koe, Roihana, e te iwi, hei te rōnga ake o te hōtaka nei ka hoki atu anō tātou ki a Roihana. Nā, e te iwi, kia hoki atu anō tātou ki a Roihana Nuri i Ōtautahi. Roihana. Kei tōku taha a Piki Thomas i tēnei wā, ko ia tētehi kei te tari tīnei ahi. Tēnā koe Piki, he aha ngā kōrero o te wā? Tēnā koe Roihana, āe kei te haere tonu wā mātou nei mahi i tēnei wā tonu. Ahakoa te kōrero kua puta mai, ā, kua mate katoa ngā tāngata e mau here nei i roto i ngā whare, ā, e ai ki a mātou o te Tari Patuahi kei te kimi tonu i ngā tangata e ora tonu ana. Ā, koinā, koinā tā mātou kōrero i tēnei wā, kai te kimi tonu, kai te awhi tonu, kai te mahi tahi tonu tātou, ā, i, i roto i ngā, i roto i o ngā whare nei. Kei te pēhea te wairua o te tira whakaora tāngata i a rātou e mahi ana i tēnei mahi taumaha nui? Ā, he nui ngā whakaaro kai te piki, ka, ka, ka piki haere, ka heke haere, inā ka kimihia i tētahi tangata, ka rongo rānei i tētahi tangata i roto i ēnei o ngā whare, ā, ka piki haere te wairua, engari ko te, ko te āitua nui te mea e, e, e taumahatia ana i runga i a tātou katoa i tēnei wā tonu, nō reira kai te tino whai mātou i ngā, i ngā tikanga me kī rā ngā, ngā whāinga o ō mātou nei mahi kia, kia hikina ngā mea taimaha, kia wātea mai ngā whare, kia kimihia ngā tāngata ahakoa mate ana, ahakoa e ora ana, Ā, kei te kimi tonu mātou i ērā tūāhua, ērā tāngata katoa. I waenganui koe i te i paruparu, i pēhea tērā mōu ake? He rerekē te āhua i runga i te pouaka whakaata, he āhua taumaha kei reira, mōhio pai tāua te Māori te taimaha o te, o te wa, o te mate, ā, kai reira tērā wairua kei, kei tērā takiwā, kāre kore he, he wairua e rere haere ana i te awa takiwā, nō reira, ā, he rerekē, ā, inā ka tae ā-tinana te tangata ki reira. He aha tētehi āhuatanga pai kua kite nei koe i a koe e mahi nei? He aha tētehi kōrero pai mō ngā mahi kua tutukihia e koutou, ngā, te tira whakaora tangata? Ā, ko te mahi pai ki a, ki a mātou katoa o ngā tāngata e mahi ana ki roto rā, ā, ko te mahi tahi o ngā tāngata nō Aotearoa nei me ērā atu o ngā whenua ka tae ā-tinana mai ki te āwhina i a mātou, ā, nō Ahitereiria, nō Ingarangi, nō Haina, ā, ngā, ngā, ngā whenua e waru me kī e, e mahi tahi ana ki reira. I uaua ake tā koutou mahi i ngā rū iti nei, kātahi anō ka rongo tātou, ka pāngia tētehi rū iti ki a tātou? Ā, ki a mātou nei he, he ōrite te mahi. Ā, he ōrite te mahi engari he nui ake, he whānui ake, ā, ngā, me kī ngā aituā, ngā, ngā whare kua, kua pakaru, nō reira me tae mai te tokomaha ake o ngā tāngata ki te āwhina i a mātou i tēnei wā tonu ki tērā o ngā rū whenua i, i pā mai ki a mātou i tērā tau tonu. Koinā te rerekētanga, koinā kua tae mai ngā tāngata nō rāwāhi, koinā kei te mahi tahi tātou katoa. Kei ngā tāngata tonu kei te ngaro, kei te nu, ā, nunumi tonu ki raro i ngā whare nei. He aha nei ō kōrero ki a rātou? Ā, kei te, kei te kimi tonu, kei te kimi tonu Ā, koinā te, tā, tā, tā mātou me kī ngā kaiwhakahaere o te Tari Patuhai, me mahia tonu, me, me āta titiro tātou ki wā mātou mahi, ā, me whai kaupapa, me, me whai wā tātou nei tikanga ā, ā-tari nei, ā, ki te kore, ā, ka rērere haere ngā whakaaro mō ērā, ā, e, e, e ngaro tonu ana, e, e kimi tonu nei e mātou. Nō reira, koirā tā mātou i tēnei wā tonu, me, me, me pai tonu te wairua, me pai tonu te whakaaro, me kaha tonu wā tātou nei mahi, ki te kore, kāre kore ka, ka pouri tātou katoa. Ki kua pau te wā ki a tāua, engari kia kaha tonu ā koutou mahi rangatira. Koinei te momo o te tāngata kei te whakaora ake i te manawa me te wairua o Ōtautahi. Scotty. Roihana kōrua ko Piki, tēnā rā kōrua.